1000万超えるトラック。めっちゃ可愛くない？アメリカ人まで振り向いてしまうような面白い車に今日は乗っています。Look at this place. Isn't it me? It's me. Pudding, and I'm so good. Ooh, what's that thing?And here's Clover! Have enjoying! Having your dinner! And here is my mommy! Hi! I'm putting mommy! And vlogging today? Yep! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Can you open my window please? I'm going to show them the view! We are in Seattle right now! And we are going to show you the view of it all!Look at this beautiful day. Are you going to show your face? Hey guys, it's me, Pudding. I'm shy. You're shy, really? I don't want to show my face right now. I'm not in a mood. Gotta be in the right mood, right? Uh-huh. But you did your makeup nice. Fine. Bye-bye. Hey guys, it's Chika. 皆さんこんにちは、チカです。Today, we are driving in America.Isn't this a really cool car? This is the Rivian pickup truck. アメリカらしく今日はトラックに乗っています。We went on a little road trip to Rowan's beach house and we are driving back. But this was a really cool car. We rode in it for 2 days and it's super comfortable. Rivian というアメリカの新しい自動車メーカーでピックアップトラックとか SUV のEV 版を作っているんです。私たち、トラック借りるの初めてかな？そうだね、ピックアップトラック初めてじゃない、まあ、アメリカといえばなんかピックアップトラックのイメージは強いと思うんですけれど、ね、実際借りてみるのは初めてでかなり快適だったのがびっくり、ね、まあ、そもそも全然トラックに乗ってる雰囲気ないですし、ね、広くて音も静か。 Yes, it's very very quiet. You can barely hear it. さすが EVこれからショートトリップのために車をレンタルしに行きます。トゥーロというカーシェアリングサービスで借ります。はい。How's it going? Good. Nice to meet you. Have you guys used Turo much before? Familiar with it? Yeah. Yeah? Cool. So, I'll point out a couple of things that are just kind of specific to the Rivian about getting started. Okay, I'm first time on Rivian. Yeah. But you've driven EVs before, right? Yeah. So in that sense, very similar. One pedal driving is the main thing. Like a Tesla. Yeah, exactly like Teslas. So to get started, this one is specific to Rivian. It's kind of the different drive modes. Most of the time, everybody is just in all purpose. That's the most universal way to do it. I would say the difference between Rivian and Tesla is that on the brake regen, because the truck is so much bigger, you do feel it like coming up to the stoplight. So it's a bit more aggressive than the Tesla just because the truck's so big. So those are kind of your main menu options there. So that is kind of your main setup for your navigation, entertainment, everything there for you. Over on the driving side itself,just like Tesla is, if you push that down, that puts us into drive. Push that button, puts us into park. Exactly, just like that. And then same thing, if you needed to go reverse, you just pop that one up. This is the physical key for it. So you guys will have that. So that one will stay with you guys. There is an air tag in the wallet too. So if it thinks I'm tracking you, that is what that is. No worries. So again,No one's ever had to really use it, just as a backup, just in case, for anything it's there. It's cute. Yeah, it's a cool design there. でなんかやっぱいろんな工夫があって、さすが最近の車って感じで、スクリーンも大きいし見やすいし、収納もピックアップトラックってどこに荷物置くのよっていう感じじゃないですか。あんなとこにあんなとこにあるとはこっちの人たちはねトラックにいろいろ荷物とか田舎だといろんな作業があったりするからいろいろ荷物バーって上にそれこそクリスマスツリーとかね後ろにドーンって乗っけられたりするんですけれどでもね自分の荷物とかどこに置くのよって思うんですけどリビアンもさすがのところにこの車はね面白いところに And then the
other buttons here are for these tunnels. So this is the gear tunnel. Wow. Yeah. Huge. So you can get a lot of space in there. Bags, luggage, children. Yeah. so yeah, these guys kind of just go here, give it a little push. チャージもしてみました、まあ、いろんなところにチャージステーションがあるんですけれど、ちょうどウォールマート、アメリカのイオンみたいなところの前にあったのでチャージしてみたら30分で 80% まで行けたので、もうちょっとお買い物して戻ってきたら Ready to go! これチャージングじゃない？これチャージングとしとけば、We are at a charging station at Walmart, so we're gonna charge the Rivian. Okay, I probably look like a zombie right now with all the green lights. We are at a charging station, Electrify America. We're gonna charge the Rivian because this is an EV. I have no idea how to do it. Never done this before. Where's the what? どこに charge するのこれ？どこでしょう？これ前だよ。そこが開くんだ。ここ？ここか。じゃあどうやって開けますか。あれ早く開けて寒い。寒いよ。ここ。おおお。すごい。That was easy. Oh. All right. That's right and good. So plug in first. Which one? This one. Can I plug in? Yeah, you get help from daddy, okay? Daka. Oh. Plugged in. Ooh. Plugged in. Oh.Ooh. Okay, so 40 cents per kilowatt. Ooh. Okay, thank you. Remove card. Initiating charging. Oh, oh, これでいいんだ。これ早いやつじゃん、はいはいはい、350。あ、テキストメッセージで終わりましたよとか。どのくらいかかるんだろう。今 32% だから時間が。あ、25分。あ、25分で80パー行くんだ。That's quick?やっぱ俺でかいもん80%までが早いらしい。あ、そうなんだ。そこからはどんどん。まあいいじゃない。 Easy. おお、oh, It's happy. The Rivian's happy. He's glowing green. え、 Rivian もグリーン、グリーンになるんだ。この車のじゃあ特徴、最大の特徴、最大はもう見た目でしょ。確かに。あのこのさ、ピックアップトラックってやっぱなんか他のメーカーはワイルドでさ、男だぜみたいなさ、うん、なんか赤いシェビーのね、そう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 、泥だらけでもかっこいいぜみたいな、うんうん、この顔見てよ、泥つけたくないよね。かわいいよね。うん、なんか確かに今までのトラックと全然違う雰囲気で、ね、これだったら運転してもいいかも、ね、なんか色もね、綺麗なブルーだよね、うん、いや本当に人気で、今オーダーすると3年待ちとか言われてるらしいよ。 3 years! 今乗りたくても3年待たなきゃいけないの。時期にもよるかもしれないんだけど、3年ぐらい待たなきゃいけないっていう時もあったりとか、あとこれトラックなんだけど1000万円を超えるらしい。1000万円、うん、1000万超えるトラック。トラックって大体もっともっと安い、ま、だ高級車だよね。いや高級車ですよ。高級トラックってことだよね。ピックアップトラックで高級って今まで多分ないコンセプトだった。だよね。確かにアメリカにいるとピックアップトラック欲しいと思うかも。何でも大きいじゃん。そうだね。どこ行っても大きいから、やっぱりいろいろと持って帰るじゃん。入んないわみたいなものをさ、うん、買うわけじゃん、うんうん、これだったらボンって詰めるもん ね。クリスマスツリーとかね、あの自分たちで切りに行って乗せてみたいな。そうだよね。これ絶対いけるよ。大胆なんですよね、アメリカは何やるにも、うん、だからやっぱり車も大胆じゃないと、大胆なアクティビティとか生活をサポートできない気がする。あとはこのまだまだ新しいメーカーなんだよね。うん、2009年。2009年にスタートした会社で、ね、スタートアップ、最近、まあ、いつかわからないけれどストックマーケットに出たんだよね。 IPO して、はい、上場してデビューでもうすでにフォードとか GM を抜いちゃうという。15年ぐらいしか立ってないメーカーが100年の歴史のある会社を抜いちゃうわけだもん。まあ、だからこそ、まあ、そういうね、入れ替えのタイミング、今時代はいろいろと変わっているので、いかに注目されてるかっていうのも分かるよね、うん、まあ、でも この流れ、リビアがすごい注目されている理由もやっぱり、まあ、テスラっていうものの話題性っていうのもあって、うんうんうん、そこのおかげですごい期待されているものだっていうのも書いてありました、うん、やっぱりテスラはさ、まだまあ、サイバートラックは別だけど、普通の一般的な乗用車だけど、これはもう SUV とピックアップトラックに特化してるわけだから、うん、しかもやっぱりなんかテスラが
まあ、EV だけじゃなく、いろんなことが新しいじゃん。シンプルにするとか、スクリーンを今までの小さいモニターじゃなくてもバンと iPad みたいなのやっちゃうとか、だからなんかそのこれからの新しい自動車メーカーに期待するものって単純に EV じゃない感じがするよね。そうだよね。で、まあこちらはもうちょっとシンプルというか合理的なメーカー、うん、テスラみたいにおならさせる機能とか。あれちょっと私はステイ。コーヒーありすぎ。ちょっとやりすぎ。あ、でもね。あるの？おならはないけど、キャンプ機能があって、例えばここにあるこのスピーカーが取り出せます。テントの中とかバンガローの中で持っていけるように、車のスピーカー持って出ていけるっていうと、あと例えば車の中で寝る時もあるでしょ、うんうん、でその時にさ斜めってたりすると寝心地悪いじゃん、ね、今流行りの車中泊ね、うん、私たちも一回やりましたね。そう、 そうだね。 No vacancy。 車で寝るしか待ってない。今日はここで寝ます。あれ流行りのじゃなくてもう仕方なく、私たちがやった時はもうその流行りがない時のただのホテル見つからないみたいなでしたけど、でも今は流行りの車中泊。それでやっぱ斜めって寝るのはさアンカンファタボーだから、うん、この車はそういう時にキャンプモードにすると自分でね平行になってくれるらしいよ。例えばちょっと横に入ったところ斜めってたり、斜めってたりすると、うん、そういうシチュエーションどれだけあるんだろうね。でも I heard Rivian has a camp mode. It does have a camp mode where it can adjust that. So it won't do it now, but if we go into here into camping mode, it can do basically it turns on all the other lights, so you kind of have some lights around you, and you can press this button, and if you're on uneven ground, it will adjust the suspension so the truck sits level there. Yeah. Kind of a party trick, you know, yeah. More and, than anything. And we can move to a speaker. It does have a speaker that's down in here. It's locked. You can see if, oh, there we go. It was not even locked. Perfect. So.That's just it. Just slides right out. Usually it is locked. It'll stay in there. いやでもさ、いやまあ、これの車を買う人ってやっぱりアウトドア好きとかの人が多いでしょ。まあね、結構大胆なところに泊まるんでしょうね、きっと。あとさ、そういう人に向けて鍵がこれ可愛いのよ。本当だ、キャラビナ。アウトドア好きにはたまらない感じだ。確かに、可愛い。こういうところがなんかくすぐるよね。そうだね。うん。でそのキャンのスピーカー取り出せるのはねすごい実用的だし ね、 ねそのこれを使う人たちを想像して、うんうん、その人たちに必要な機能とかその人たちがきっと楽しんでもらえる機能っていう感じでできてますね。だってねおならさせるとかあんまりなんか子供たちは楽しいけど誰に向けてなんだろうね踊りとかもね。これは踊らないと思いますけど、うん、でもその代わり水平にしてくれるっていう、ね。まあより実用的でシンプルなところですね。ね遊び心もなくはない。ね。いやめっちゃ快適だったよ。広いし。でやっぱりさまだまだ例えばテスラなんてもうねワシントン州とかカリフォルニア行ったらもうテスラだらけじゃん。本当にテスラだらけ。だけどこの車まだ。見かけないでしょ、うん、でも人気の、まあ高いからね、まあね、そういう意味で今までの層とどうなんだろうって思う、ねうん、だから今までピックアップトラックを買ってなかった層が逆に買い始めるもんね、うん、でもう1台とかね、じゃあピックアップトラックあってもいいかみたいな、ね、この可愛さだったら、うん、シビのはちょっと置きたくないけどこれだったら置こうかなみたいなそう、ね、そうワシントン州はすごい自然も豊かで、ね、今回もさそう貝取ったりカニ取ったりとか、貝取れなかったけどカニは取れた、ね、やっぱ欲しくなるね、こういうところに住んでたら絶対欲しい。だよね、もう貝めっちゃ取ったらさ車の中置けないからあの15個リミットあるから結構厳しいんだよ1個も取れなかったから1個も取れなかった。いやでも楽しいですねトラック ね、 ねなんかいろんな夢が広がる。こんなものも買って持って帰るじゃん、ホームセンターでこれ買おうあれ買おうみたいな。もうこっちのクリスマス今ねこうやってね教えてくれた、ね、横にフェデックスありますよ、フェデックスのトラック走ってますよ。で今思い出したんだけれど、うん、リビアンに大きく投資している会社、うん、リビアン自体はカリフォルニア発祥の会社なんですけれど、リビアンに大きく投資しているのはシアトル発祥のアマゾン、アマゾンのトラック、日本ではないよねまだ、うん、
ね、私も最近こんなの走ってるんだってアメリカに来てから思ったんですけれど、ちょっと面白い可愛らしい形の、ねね、アマゾンのトラックがあって EV でしょあれ、それがリビアが使ってるんですね。でもアマゾンのトラック全部担当してたらすごい、すごい、すごくない？これからの期待値かなり高いよね、はい、買った？リビアンの買っとく？いやいや、車持ってない、借りなくていいから買っといたら。まず車欲しいけど、ただ日本で売ってないからね。いやいや、車だってもいいから投資した方がいいよ。いやいや、車買おうよ。株持ってたって楽しくないよ。いやいや、上がれば楽しいでしょ。ね、でもピックアップトラックはね、結構アメリカ限定な文化、そうですね、そんなことない、ヨーロッパとかないでしょ、そんな大きいの、ないね、うん、まあ、そういう意味で限界っていうのはね、うん、ありそうですけれど、でも SUV 版が出てるからかっこいいよあれも、まあ、これからでもいろんなことをやりだすんでしょうね。ね、今までやっぱり自動車メーカーとかなんてね、大きい会社ばっかりで、うん、なかなかそんなところに参入する余地がない中、最近やっぱり全然違うもうテクノロジーとコンセプトが生まれてきてるから、うん、スペースができてきてね、ちっちゃなエアポケットというか、うんうん、いや本当にでも自動車の革命というか、ね、いろんなことで革命が起きてますよ、ね、英語学習でも革命が起きてる、この前 AI との英会話でもシェアしましたけれど、うん、これ今はね AI がすごい頭良くなってきたから、チャット GPT とか、うん、いろんな業界でいろんな変化が起きそうで、ね、どうなるんですかね、なんか面白いのはこのリビアン、まだまだなところもあるんだって、そのカバーがないでしょ、うん、ここにもそのカバーオープンうんぬんかんぬんのあれあるんだけど、なんか材料が調達できなくてないまままず売るみたいな、うん、アメリカらしい、とりあえず出そうっていう、なかなかでも難しいですよね、とりあえず出そうって、なんかやっぱり完璧にしてから出したいって思っちゃうけれど、うん、でも、まあ、あとねこういうのはもうアップデートすればいいや、うんうん、最近の車のあるあるで、やっぱりピックアップトラック多いね、多いよねやっぱり、やっぱ走ってるよね、やっぱ4分の1ぐらいはピックアップトラック、そうだね、これテキサスになると 80% ぐらいがピックアップだもん、ね、確かにテキサスはすごい ね、ピックアップトラックしかないぐらいの感じ、ね、私は全然車にあんまり詳しくなくて、結構何でもいいと思っちゃうんですけれど、移動さえできれば、でもなんかお猿さんのおかげで車を通して世の中の新しいことに気づけるので面白いです。あ、ホビロビー、ホビロビー行ったらめっちゃ買える、家具とか売ってるから、これもう積み放題ですよ、いいなあ、もうクリスマス時期のホビロビーやばい、まあ、それももうすでに動画でシェアしてるから、シェアしてるかこれからシェアするかわからないですけれど、はい、今日は楽しいロードトリップをできました。もちろん自動運転です、手放して、うん、分かっていいけど、本当は手話ね、何秒以内、ああなるほど、なんかどうされる、Alright guys, it's always fun driving in America、ね、海外で運転するとなんか車も全然違う文化だし、また新しいカルチャーを体験できてとても刺激的で面白いです。皆さんもこういうのをシェアしたいと思いました。 Hope you guys enjoyed it and we'll see you next time。 Bye。 久しぶりにカープルカラオケでもするまた同じ曲しか出てこなさそう、確か変わんないWe come alive.